Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi ulil kiram, wa ummati jami'an alladzina tamassakuna bi syari'atil Islam ila akhir zaman. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna 'ilma ma yanfa'una, wa anfa'na bima 'allamtana, wa zidna 'ilman nafi'an, wa amalan salihan, wa rizqan thayyiban. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min du'ain la yusma', wa min haula'il arba'. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah maghrib rahimana wa rahimakumullah ta'ala jami'an. Insyaallah, ri lalenna iya wennihe ipuminasai sompung baca pallawa'e. Nasitujuangngi iya pura irampengekki iyanaritu Ummahatul Mukminin. Ya, Ummahatul Mukminin, iyaro biasa nalari bicara ku pembahasan tentang istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasaba uleng Maulid Rabiul Awal. Nah, 11 makkunrai, makkunrai pace pura ipubainekki ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, nappai tellu pura irampengekki. Nah, jadi kita orang beriman ini sedapat mungkin mengenal siapa mereka 11 orang itu. Ya, oleh karena mesti perasaan kita dekat kepadanya. Ya, perasaan kita sedapat mungkin dekat kepadanya. Ya, oleh karena secara fisik kita tidak lagi berjumpa dengan mereka karena begitu jauh jarak yang memisahkan dari segi waktu dan tempat antara kita dengan mereka semuanya. Hadirin hadirat, iyanaro kapang yolo maelo isumpungi wennihe, siagi-siagi matti irulle irampengekki na nuttama si wettue, ipuminasaha. Tennapodo weddingngi makkappo iyaro 11 matti icuccungekki, ya, sekalipun hanya secara singkat, secara sekilas, yang penting profil mereka itu kita sedikit tahu, ya, apa mumaga indo'ta asenna. Hadirin hadirat. Jadi, sesselekku, iya pura irampengekki iyanaritu Khadijah radhiyallahu anha. Imunrinna ero Saudah bintu Zum'ah. Imunrinna sero Aisyah bintu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhuma. Telluni. Sekarang siapa yang keempat? Ya. Iga makkunrai makaeppae purai ri ipubainekki ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, yang keempat ini adalah putri dari salah seorang sahabat dekatnya juga. Ya. Siapa beliau? Beliau adalah Hafsah bintu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Jadi, iyahe baine maka eppa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ana'na muto sahabat mareppe'na, pada lebba mutoi Abu Bakar As-Siddiq. napuanai Aisyah radhiyallahu anha, iyanaro siputoto Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pole siahe Hafsah, anakna sipangulutta Umar bin Khattab, ya, siputotoi ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, iyahe pangulutta Hafsah, beccu mupi aro nuttama selleng. Beccu mupi nuttama selleng umur 10 tahun. Menurut di dalam sejarah itu dikabarkan bahwa 10 tahun umurna nuttama selleng, pura mutoi mallakkai yolona Nabitta, ya, iyanawe siala siddi orane ritellae Khunais bin Huzafah As-Sahami. Ya, beliau inilah suaminya yang pertama. Nah, sai sellekku, iyahe lakkainna muttama to selleng. Jadi, perlu ipasai sellekku makkeda, de' hatu naya manenna to mareppe'na Nabitta selleng maneng, de' tu. Ya, sere are hatu to mareppe'na Nabitta, ai, tania selleng. Yakkeppa manittunna tu Nabitta, manittunna paimeng Nabitta tu, ai, tania selleng. Jadi, itu lakkainna Ruqayyah, lakkainna Ummu Kalsum, romai biasa, tania selleng tu. Tania selleng. Apa, iyaro ipasiale wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de'pa nailantik mancaji suro. Sisenna Nabitta tamani selleng, aga senna, sisenna Nabitta ilantikni mancaji suro. Ya, kuniro ipammula asellengengnge, asellengengnge pole ri umma'na Nabitta. Ya, asellengengnge pole ri umma'na Nabitta, kuro ipammula wettunna bunga tama korangnge. Naiya denrehe, aga senna he, manittu-manittunna Nabitta kan de' nattama selleng iyaro. Gangkanna massarangngi. Ya, massarangngi apa? De' hatu nawedding siala sellengnge, natania selleng, narekko iyaro aroanewe, aga senna. Nah, jadi narekko iyaro aroanewe selleng, makkunrai tania selleng, nappalalo moto panritae. Sekalipun ada sebagian ulama yang melarang. Tapi yang dimaksud di sini nikah lintas agama boleh selagi, ya, selagi laki-lakinya itu muslim dan perempuannya itu ahlu kitab. Ya, jadi, kuniro mati rita wettunna siala Nabitta sibawa Maria Al-Qibtiyah, seorang wanita Kristen dari Mesir, ya, yang pada akhirnya juga masuk Islam. Hadirin hadirat, jadi iyatu assialangenna Pangulutta Utsman bin Affan sibawa duae makkunrai anak malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, beliau itu suami kedua. Ya, suami kedua, jadi janda tommani kasi aro, aga senna, anak makkunraina Nabitta, nainappa siputoto alena Pangulutta Utsman bin Affan. Ya, jadi makkoro. Jadi sisellokki maneng, maega siare-are to mareppe'na Nabitta. Aja'na makkeda manittunna, amorena halagi, amorena Nabitta. Maega tu de' naselleng, saisa selleng, saisa de'. Ya, iyanatu, liwe'ni reppe'na tu Abu Thalib. Liwe'ni reppe'na tu Abu Thalib. Apa alena ha parakai Nabitta wettunna mate Abdul Muttalib. Apa, iyatu pura irampengki makkeda iyatu Nabitta kasi wettunna mate indo'na yalaniki nenena, lato'na ritella Abdul Muttalib, mate siaro yalasiki Abu Thalib, enaro amorena. Nah, podo ranena ambo'na. Nah, batena Nabitta mello doangengngi, batena Nabitta muragai kuammengngi nawedding selleng. Ai, de' naulle selleng. Narapi cappa sunge'na, de' naselleng. Na liwe' batena mappojiki Nabitta. Liwe' ha. Tania pato batena mappojiki Nabitta. Iyanatu namasara ladde Nabitta wettunna elo mate makkeda, elo'ni yaga decenna to makkuhe. Narekko deceng attangari silapporeng, tapi iya le'ba ro. Ya, iya le'ba ro kasi, de' naulle teppu ero dua kalimat syahadat. Bennengnge natteppumi ero, masagena nyawana Nabitta melo doangengngi asalamakeng. Na iyakiya de' naulle teppe'i ro, maperi. Nasaba iyatu narekko mateni tauwe, de'na tu nawedding siello doangeng sellengnge sibawa tania selleng, de' wedding. Mu indo'ta, mu ambo'ta na tania selleng. Pajani, de'na wedding niello doangeng. Hadirin hadirat. Siseng lebbi aman. Termasuk iyatu he matuanna Nabitta he. Matuanna Nabitta siarari, matuanna Nabitta tu, ai, tania to selleng. Iyanatu benena Abu Bakar As-Siddiq. Benena Nabi Abu Bakar As-Siddiq, indo'na Aisyah radhiyallahu anha, wettunna ki Mekkah, de'pa nattama selleng itu. Jadi, iyatu matuanna Nabitta tu poleki Aisyah radhiyallahu anha makkunrai tania selleng iyatu. Matuanna ro Nabitta di. Jadi, saya sellekku. Jadi, iyaro iyasengnge hidayah, mannessaha lagi siwettungngi Nabitta, silolangi Nabitta, sitarupai Nabitta, massumpung loloi Nabitta, ai, ku de'na lolongeng hidayah, de'na naulle selleng. Na idi makkukkuangnge belata, belata poleki Nabitta. Cedde'pi na tenna 1500 tau pallawangetta. Palanro na tana Ara, de'na risseng papa, makkeda siaga sebbu kilometer. Tapi magi narulle di selleng makkukkuangnge? Magi narulle? Hadirin, iyanahe aja lalo tallupai de, makkeda, mu maga pedditta, mu maga sussana pakkalinotta, mu maga peritta, tette'i engka tu pammase mattekke-tekkena Puang Allah Taala itarima idi, ku selleng muki. Ku selleng muki pammase mattekke-tekke iyatu. Apa bennengnge iyatu asellengengnge, iyatu apatiroangengnge, iyatu hidayah, wedding iyangke doi. Nah, selleng manenni ro to mega doi'na. Selleng manenni ro. Iya, idi to de' gaga doi'ta, mesa de'na dapi. Kui tarongenni harga makkeda siku ellinna, de'na nerapi. Saji selleng ke maneng. Tapi tania angke lino iyaro. Tania angke lino, pabberenna metto Puang Allah Taala. Yahdi bihillahu man yasha. Ya, itu hidayah Allah itu, ya, Allah menganugerahkan kepada hambanya yang beliau kehendaki. Iga-iga napuelo Puang Allah Taala, iyatu lolongeng pammase, apatiroangeng hidayah. Jadi, rewaki denre ri pangulutta Hafsah. Iyahe pangulutta Hafsah radhiyallahu anha, nasaba iyaro ambo ana'na lokkai mammusu, namate ri musu'e, mate ri laona. Jadi, beliau itu suaminya tercatat sebagai mujahid fi sabilillah, pahlawan, pahlawan iyaro. Jadi, mate syahid. Wettunna naro kasi mate syahid ambo ana'na, jadi alena ye pangulutta Hafsah, jandani, jandani. Nah, iyaro mai riolo sahaba'e, iyaro mai riolo sahaba'e, narekko, ya, narekko engka makkunra-kunrai janda, na iyaro lakkainna, lakkainna iyaro mate pada denre fi sabilillah. Iyaro sahabat laingnge de'gaga melleriangngi, de'gaga melleriangngi, makkeda naitete bawang de', makkasare ha, makkeda igaro kasi dippubaine. Ya, siapa yang bisa mempersuntingnya itu supaya hidupnya tidak terlantar. Apa iyaro mai riolo ku de'gaga oroanena tauwe, sesellekku, maperi memeng hakedona. Nah, jadi, makkunihe, wettunna mate pangulutta Hafsah, alena rialero ambo'na Umar bin Khattab masessa, mausi peneddinna. Wettunna janda i ana'na he, mausi peneddinna ero. Gangkanna alena lokka sapparengngi makkeda, "Igaro dippubaine anakku?" Igaro dippubaine anakku? Sai selleke maneng. Kuni makkita. Makkeda, itu sebenarnya tradisi di dalam Islam itu, tradisi melamar itu tidak selalu perempuan dilamar oleh laki-laki, bisa sebaliknya. Wedding muto idi makkunrai lo madduta. Jadi, idi. Kira-kira magaga ro sai selleke ro. Narekko engka lo gilingngi, Engka lo giling ero makkedae, metta-ettani seddinna lettu ri aroane, idi tosi coba-coba lo lettu. Makkunraiki talo lettu, magi kira-kira. Oke. Makkedaki wedding ga, wedding ladde. Ya, wedding ladde. Ade'ta mitu kapang. De'pa naulle tarima makkoe, tapi ku tangnga'na agamata, tette ha malebbi. Nah, alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam malewe-lewe ilamar. Ya. Alena ero Nabitta sallallahu alaihi wasallam riale malewe-lewe ilamar ero yaddutai. Pura lalo ha ciceng, makkisai sellekke, ipere cedde. Pura lalo ha ciceng, engka nengka ero Nabitta tudang-tudangi. Tudang-tudangi ero Nabitta ro. La, tappa engka ro makkunrai. Tappa engka ro makkunrai mattolu-tolu lokka ku seddena. Tettongngi. Nah, tettongngi alena nattudang Nabitta, napodangngi makkeda, "Ya Rasulullah, angkehni, surona Puang Allah Ta'ala, nikahilah aku." Bettuanna, "Surona Puang Allah Ta'ala, ubainika." Ya, wa fi riwayatin ukhra, "Tazawwijni ya Rasulullah." Surona Puang Allah Ta'ala, kubainika kasi. Teni kira makkasi-kasi ki Nabitta, naloringi hai kubaini. Iyaro Nabitta iyera de nennu. De nennu. Naulangi si. Makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, kubainika kasi." Nah, de'pa nennu Nabitta. Wah, tudang siseng ero lapong makkunrai ku sideppe'na Nabitta, napadecengi batena sorongi bicara. Makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, kubainika kasi." "Ya Rasulullah, tazawwijni." Kubainika kasi. De'pa nennu Nabitta. Akkatellui Nabitta iyera de nennu. Aggurutta iyaro di, makkeda, "Jakkeng amaro matu engka pada-pada iyaro, aja hana to, masipa muniki mette pikir-pikirki yo." Makkeda to panritata, "Siapa tahu engkau dihidangkan madu, kelihatannya madu padahal racun." Jadi, jakkeng bo engka napatalang kota, aja muha muhasitta, padecengi yolo, tari masennang. Jaji ero Nabitta akkatellu iyero de nennu-nennu. Wah, tappa engka muna sahaba, laingngi matoro pattujunna. Naita ro kapang Nabitta makkeda, "Magi kasi Nabitta, nakkatellu hati podang alena de." Tappa alena mattolu-tolu lokka ki sideppe'na Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, illam takun alaiha hajah, fazawijniha." Surona Puang Allah Ta'ala, narekko idi de'gaga pattujutta, kega pada narekko iya siseng. Iya siseng nape tapasiala iyae. Iyaro Nabitta gilingngi, makkeda, "Hal indaka syai'un tu'tiha?" Narekko iko, engka mugga mupassadia untuk musoro sompa. Iyaro. Engka mugga. Jadi hatu ni pakawi bawang tauwe. Masengamme gratis, oh, de hatu. Iya tiasengnge sompa, tette hatu engka. Mage, engka mua. Makkeda, "Wallahi ma indi syai' ya Rasulullah." Ai, demi Allah naseng, de gaga kasi, mucedde, pappoji tongeng bawang. Ini makkeda Nabi tau de cocok. Fanzur ila ahlik. Lokka ko hayolo ki ku keluargamu. Lokka ko yolo ki sumpulolomu. Lori mupodangi yolo. Bettuanna ro Nabitta, lokka ko mapparape'ki siajimmu, poda-podangi makkeda engka pattujukku makkuhe, kega pada narekko masseddi-seddingika. Apa iya tu biasa agagae narekko baware'i namaegaki mulai kan maringeng. Nallero nalorette Nabitta makkeda, iko tu sumpulolona, narekko engkana polo-polomu kutu narapi ladde'ni wettunna mabbatang tau na de'pa, nasaba de'gaga maddeppungeng. Aga senna, alangi sara kasi bantu-bantui, asseddi-seddi ko ri amitangi decenna, aja ha mitatai bawammi. Nalero kapang makkero pattujunna Nabitta. Jaji suro lao makkeda, "Fanzur ila ahlik." Bukan. De'toro nasiaga ettana, pa engka mupi Nabitta kuronrongi, nangka ramai pole. Jaji de'toro kapang namaega sajinna napodang. Tappa makkeda, itanai makkeda, "Hal wajadta syai'a?" Engka nambo mulolongeng. Iyanapa makkeda, "Wallahi, "Ma wajadtu syai'a." Demi Allah, de'gaga siruntu mucedde. De'gaga. Makkeda Nabitta, "Iltamis walau khataman min hadidin." De'na cocok, Mbo. Loha musappa. Na elokko mabbaine, loha musappa. Namauni cincin bessi. Jadi cincin bessi tu pale wedding muto isoro sompa. Dia tu namakkeda ulaweng pa. Makkeda Nabitta, "Lo musappa cincin bessi, cincin bessi aga." Nah, makkeda Aisyah, sesana to riolota, namalebbi atu cincin bessi e. Iyatu cincin bessi e engka senung-senungna. Masempo na masse. Kuasse ai masse tongha. Cincin bessi itu masempo topa. Aga senung-senungna, tennapodo naseng matu masempo dalle'na, masagena dalle'na, masse'i assibinengenna. Nah, sekalipun diterpa ombak badai keluarganya tetap tegar. Nah, barakka'na cincin bessi. Tapi saya sellekke maneng, igana kira-kira elo isompa ro cincin bessi. Igana onro tanrena ro gengsitta idi. Padahal iyaro meriolo wettunna ro Nabitta malebbi maneng mo makkero. Apa bennengnge de'na malebbi, wedding ga nappalalo Nabitta anu matunae. Hadirin. Jadi menurut tangngana syariat wedding ha, tette'ha malebbi. Engka senung-senungna makessing ladde bettuanna. Ya Allah. Ya, isuro lo sappa cincin bessi. Ya, engkani ro mai pole. Ai, makkeda, "Wallahi ma wajadtu syai'an ya Rasulullah." Demi Allah, mu cincin bessi de' to gaga uruntu, surona Puang Allah Ta'ala. Onro peri'na ro kasi cincin bessi aga. Masussa to. Hadirin hadirat, iyaro Nabitta pusa tangngani makkeda, elo'ni aga to makke modele'na iya. Macinna ladde toni, hana de' to gaga maka, agani gaurengnge. La tappa mompo pikkiranna makkeda, "Ya Rasulullah, walakin hadza izari." Surona Puang Allah Ta'ala, tapi engka mua kasi lipakku e. Engka naseng lipakku e. Tapi iyaro lipakna, iya teppero seddie, iya teppero seddie, iya tonaro napake. Nah, makkeda Nabitta, "In tu'tiha jalasta bi ghairi izari." Iyatu lipakmu sirice itu narekko iyatu musoro sompa, magano iko. Tudanno tu matu tekke lipa, ai, majai rita. De'na cocok, de'na cocok makkutu. Jadi, aggurutto iyaro makkeda, iyatu pa yasengnge sompa, de' to na cocok makkeda ipakkasi-asi aleta, ibalu pangeng-pangeng luttu galungnge, appakkatennia bolae paddeppungengngi nasaba matanre ladde muni hala isoro sompa. Wah, tapi cappu barangnge, de' nakkutu. De' nakkutu. Nah, iyana denre tanrana Nabitta makkeda, ku iya teppe tu ceddi aja'na. Aja'na.